Уӕ хорз нӕ знаг телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Стратегион партнеримӕ ахастытӕ дарддӕр дӕр фидар кӕнӕм. Парламентаритӕ сфидар кодтой Паддзахадон Думӕимӕ ӕмгуыстады фӕдыл бадзырд. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры ӕрцыд кадрон ивындзинӕдтӕ. Директоры хӕстӕ хӕст кӕндзӕн уӕлдӕр категорийы дохтыр Санахъоты Тамила. Сӕйраг куыстытӕ фесты. Дзауы районы сывӕллӕтты лагеры арӕзтад кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. В скором времени у жителей Южной Осетии появится возможность отдохнуть в одном из живописнейших мест республики. Парламенты абоны сессийы сфидар кодтой Паддзахадон Думӕимӕ ӕмгуыстады фӕдыл бадзырд. Уый ахъазт фӕуыдзӕн дыууӕ бӕстӕты хсӕн ахастытӕ ноджы ӕнгомдӕр кӕнынӕн. Парламенты сӕрдар Ӕлборты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ Паддзахадон Думӕимӕ бадзырд ног ӕмвӕзадмӕ ракӕндзӕн дыууӕ бӕстӕйы ахастытӕ. Абон парламенты сессийы сфидар кодтой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы закондӕттӕг органты хсӕн ӕмкуыстады фӕдыл бадзырд. Хуссар Ирыстоны парламент ӕмӕ Уӕрӕсейы Думӕйы хсӕн бадзырд раразмӕ кодта Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володин. Документ ахъаз кӕндзӕн дыварсон ахастыты райрӕзт ӕмӕ бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнынӕн. На более высокий уровень выведет нашу работу, работу парламента Республики Южная Осетия и Государственной Думы. Во-первых, сопредседатели комиссии будут являться на уровне замов, заместители председателей парламента. И количество людей тоже будет увеличиться до 10 человек. С одной и с другой стороны. С разных сторон, да. Со стороны Российской Федерации и со стороны Республики Южная Осетия. Хуссарирыстойнаг парламентаритӕ ӕмӕ Паддзахадон Думӕйы хсӕн бадзырд уыд Вячеслав Володины фӕндон. Ацы документ фӕахъаз уыдзӕн дыварсон бастдзинӕдтӕ рауӕрӕхдӕр ӕмӕ сфидар кӕнынӕн. Между парламентом Республики Южная Осетия и Государственной Думой было подписано соглашение еще в 2013 году, но, как мы знаем, тут есть депутаты уже двух и трех созывов, но с Государственной Думой взаимодействие не шло по тем или иным причинам. Сейчас мы хотели, чтобы помимо Совета Федерации у нас комиссия тоже с Государственной Думой была, чтобы мы параллельно вопросы Южной Осетии, вопросы взаимодействия Южной Осетии и России обсуждали на площадке Государственной Думы тоже. И с учетом того, что комиссия будет на уровне заместителя председателя Государственной Думы и заместителя председателя парламента Южной Осетии, я считаю, что у нас будет больше возможностей влиять на ситуацию. Сессийы фидаргонд ӕрцыд ноджыдӕр иу законы проект Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны парламентты хсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырд бафыссын. Это соглашение придаст нам значение исторической и культурной общности, исходя из взаимного стремления к расширению и укреплению межпарламентских связей. Депутаттӕ ма ӕркастысты ацы азы паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фарстмӕ. Остатки средств составляют 91 миллион 623 тысячи рублей. Во-вторых, необходимо направить 27 миллионов 992 тысячи рублей для реализации соглашения о порядке формирования деятельности совместного информационно-координационного центра органов внутренних дел. Кроме того, направляются средства для предоставления субсидий ГУП «Энергоресурс» на возмещение расходов по оплате услуг за технологическое присоединение линии электропередачи. Эта сумма составляет 127 миллионов 809 тысяч рублей. Ну и также изменения сложились по Министерству строительства ввиду того, что перенаправляются средства в рамках реализации инвестиционной программы. И таким образом общая сумма расходов составит 8 миллиардов 952 миллиона 405 тысяч рублей. Иумиаг хъӕлӕсыппӕрстӕй депутаттӕ сразы сты Националон банджы директорты советы уӕнгты сфидар кӕныныл. Уыдон ӕвзӕрст цӕуынц дыууӕ азы ӕмгъуыдмӕ, бавдисы сӕ банджы сӕрдар. Фыццаг ӕрфарст ӕркастысты, цӕмӕй нӕ республикӕмӕ ма ласой, ма уадзой ӕмӕ ма парахат ӕмӕ реализаци кӕной электрон тамакотӕ. Парламенты фӕнд кӕнын закъон фӕкарздӕр кӕнын. Парламентон комитеты сӕрдар Плиты Александр банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм цаутӕ арӕх кӕй рабӕрӕг вӕййынц электрон сигареттӕ ласын ӕмӕ сӕ парахат кӕныны фӕдыл. Было предложено правоприменителям, то есть МВД, такое еще предложение, чтобы внести там, вот на данный момент внести Слово «хранение». То есть мы тогда в свое время в законе прописали только ввоз, производство, распространение, реализацию. Но так как правоприменителям мешают определенные условия, так называемые, так сказать, хранения, то есть они когда приходят на точку, то есть те недобросовестные предприниматели ссылаются на то, что они не продают, но хранят. Депутаттӕ ма раразмӕ кодтой парламентӕй минӕвар депутат Куезерты Арсены, цӕмӕй ӕмкуыст кӕной хицауадимӕ ӕмӕ ӕххуыс кӕной гуманитарон ӕххуыс ӕмбырд кӕныны хъуыддаджы. Раздӕр президент хӕслӕвӕрд радта, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа ӕхсӕнадон организаци, сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕн. Афтӕ ма сӕ хӕс у, цӕмӕй гуманитарон ӕххуыс дӕр хӕццӕ кӕной сӕрмагонд хӕстон операцийы бынатмӕ. Плитьяна Коцтауль, информаци рауагъдабон. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры директоры хӕстӕ ӕххӕст кӕны уӕлдӕр категорийы дохтыр Санахъоты Тамилӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ дӕлбар куыстуаты ис бирӕ проблемӕтӕ ӕмӕ сӕ хъӕуы ӕвӕстиатӕй аскъуыддзаг кӕнын. Фыццаджыдӕр куыст цы фӕдыздӕхӕны цӕудзӕн, уый фӕдыл у нӕ радон репортаж. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры ис кадрон ивӕндзинӕдтӕ. Медицинон центры сӕйраг дохтыры хӕстӕ хӕсгӕнӕгӕй нысангонд ӕрцыд иууыл уӕлдӕр категорийы дохтыр Санахъоты Тамила. Кӕд нымад бонты йеддӕмӕ нӕма рацыд йе снысаныл, уӕддӕр бӕрнонӕй ӕрӕвнӕлдта йӕ куыстмӕ. Радзырдта директоры бынаты кусгӕйӕ цы чысыл къахдзӕфтӕ сарӕзта, уыдон тыххӕй. Мой первый шаг, прежде всего, пока ознакомиться со всеми проблемами, которые есть в нашей большой больнице, в нашем республиканском центре. И чтобы понять, в чем корень того состояния, в котором сейчас находится наша медицина. И только потом, после того, как проанализирую, соберу все данные, я уже буду решать, с какой стороны начинать вообще работать. Санахъоты Тамила куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕппӕт тыхтӕ дӕр ратдзӕн, цӕмӕй республикӕйы медицинӕ уӕлдӕр ӕмвӕзадмӕ скӕна. Очень много проблем, что скрывать. Все, что касается и качества оказания медицинской помощи, и дисциплины, и организации. То есть все проблемы надо решать. Цӕмӕй де стыр нысанмӕ бацӕуай, уый тыххӕй фыццаг хъӕуы бирӕ чысыл проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнын, ӕмӕ республикон рынчындоны та ис бирӕ ахӕм фарстытӕ, кӕцытӕ ӕвӕстиатӕй хъӕуы аскъуыддзаг кӕнын. Сӕ иу у иудадзыгдӕр медицинон ифтонгад хӕлы, уый. Мы пригласили новых специалистов и именно специалистов, которые работают в сфере того или иного оборудования. И у нас есть планы, новшества, которые мы будем делать. Конечно, большие, крупные аппараты типа компьютерной томографии, аппаратов для гемодиализа, естественно, они все должны обслуживаться именно специалистами, которые, к сожалению, в Южной Осетии не находятся. В очереди и ремонт, и улучшение оборудования по флюро, по рентгену, некоторые проблемы с ПЦР-лабораторией, которые, в принципе, тоже практически тоже решены. И ну, более мелкое тоже оборудование, которое мы тоже будем сейчас ремонтировать. Тамила ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй рынчындоны хӕстӕ сты фыццаградон зын у иу кӕнӕ дзы иннӕ исты рахицӕн кӕнын, уымӕн ӕмӕ кӕрӕдзийыл баст сты. Ноджыдӕр ма иу егъау проблемӕ у хорз специалистты хъуагдзинад. Есть вакантные должности по самым болезненным специальностям. Это анестезиолог-реаниматолог, детский реаниматолог. Это те специалисты, которых у нас очень не хватает. И практически наши анестезиологи, они дежурят и в детской больнице, и в роддоме. Санахъоты Тамила ма банысан кодта, зӕгъгӕ, куыд медицинӕйы дӕсны кусӕг, афтӕ йӕ пациенттӕм йӕ хъус дардзӕн кӕронмӕ ӕмӕ йӕ рынчынты цы сахатты истӕуы, нывӕзт нӕ фӕивдзӕн. Гобозты Агуындӕ, Цоциты Марианна, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Дзулфыцӕн комбинат йӕ куыстӕй никуы ӕрлӕууы. Куыст цӕуы йӕ рауадзгӕ продукцийы ассортимент ноджыдӕр фӕхъӕздыгдӕр кӕныныл, афтӕ ма социалон дзулӕй лӕварӕй ифтонг кӕны иуыл цыбырдӕр къух бинонты. Комбинаты куысты архайд федта нӕ исӕн къорд. Не мбӕстӕгтӕ ӕххуысхъуаг чи у, уыдонӕн социалон дзул лӕвӕрд цӕуы ӕнӕаргъӕй. Ӕнӕаргъӕй кӕрдзын райсын сӕ бон у цӕрджыты ахӕм льготӕ категоритӕн, куыд иунӕг пенсиисджытӕ ӕмӕ онгцухтӕ, афтӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕ дӕр. Списки нам предоставляет Пенсионный фонд, СОБЕС, как правильнее будет. Каждому подаются списки, фамилия, имя, как положено, отчество и район. Мы уже смотрим по районам, обзваниваем, спрашиваем, какой магазин им удобнее поставлять. И мы поставляем в этот магазин маршрут, который предусмотрен каждому водителю по маршруту. Отпускаются данные виды хлеба и поставляются в те магазины, где им удобно это бывает взять. Суткӕйы дӕргъы комбинаты кусы 100 адӕймагӕй фылдӕр. Дзулфыцджытӕ, технологтӕ, пецты оператортӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Дзулфыцӕн комбинат у ахӕм куыстуат, кӕцыйӕн йӕ куыст никуы рлӕууы. Азӕй-азмӕ фылдӕр кӕнынц рауадзгӕ продукцийы хуызтӕ, уӕрӕхдӕр кӕнынц уӕйгӕнӕн дуканитӕ, хуыздӕр кӕнынц сӕ авналӕнтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис сын проблемӕтӕ дӕр, фӕлӕ уыдон дӕр скъуыддзаг цӕуынц уавӕртӕм гӕсгӕ. Ежегодно в Москве проводятся выставки оборудования, технологий. Мы в прошлом году съездили, много чего себе позаимствовали, много чего взяли, увидели новые технологии, там вебинары проводятся, и на них поприсутствовал. Я лично ездил с технологами, с механиками. Ӕрмӕг исыны рӕстӕджы цехтӕй сӕ иуы нӕ исӕн къорд фембӕлд ӕвзонг сылгоймагыл. Уый разынд Таджикистанӕй. Ныр цалдӕр азы цӕры Цхинвалы. Хорз сахуыр кодта ирон ӕвзаг ӕмӕ коллективы ӕхсӕн йӕхи хаты хорз. Я работаю вот в хлебкомбинате 6 лет. Мне здесь нравится. Я сама не местная, но я из Таджикистана, Памирка. Но мне здесь нравится, хороший коллектив, у нас очень хороший хлеб и очень хороший народ. Кӕрдзын дзӕбӕх сты, фӕлӕ махӕн качество дзӕбӕх сты, иууылдӕр саразӕм, иууылдӕр ӕнӕниз ут. Вкусный. Дзул у ахӕм продукт, ӕмӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа алы фынгыл дӕр. Дзул у царды ратӕдзӕн. Дзул ӕмӕ адджинӕгтӕ кӕныны куыст у тынг цымыдисон ӕмӕ сыл цӕуы бирӕ рӕстӕг. Четкъоты Регина, Гӕззаты Еленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Дзауы районы Мзиугомы дарддӕр дӕр арӕзт цӕуы сывӕллӕтты лагерь. Уыдзӕн дзы цалдӕр бӕстыхайы, спортивон фӕзуӕттӕ ӕмӕ амфитеатр. Объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕд ӕрцӕудзӕн, уый бӕрӕг кодта Гобозты Агуындӕ. Тагъд рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн уыдзӕн фадат баулӕфын республикӕйы иууыл рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуы. Мзиугомы цы улӕфӕн бынат арӕзт цӕуы, эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн азы кӕронмӕ. Ныры рӕстӕджы бӕстыхӕйттӕ иууылдӕр агъуысты бын фесты, конд дзы цӕуынц мидӕггагон куыстытӕ. Мзиугомы лагеры сӕйраг куыстытӕ кӕронмӕ бахӕццӕ сты, арӕзт дзы ӕрцыд фондз дыууӕуӕладзыгон бӕстыхайы. Фесты электромонтаж ӕмӕ сантехникон куыстытӕ кӕнынц ма мидӕггагон куыстытӕ. Проектмӕ гӕсгӕ дзы арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕппӕт дӕр, цӕмӕй дзы сывӕллӕттӕн уа хорз уавӕртӕ. Иу корпусы дзы пандустӕ ӕвӕрд ӕрцыд рынчын сывӕллӕттӕн дӕр. Во всех спальных корпусах уже идут отделочные работы, то есть везде есть малярка стены, плиточные работы, стяжка то же самое, устройство потолков, то есть они все в одинаковой готовности. То есть, в принципе, вот основная фаза отделочных работ уже выполнена. Осталось только уже стены покрасить, установка двери, ламината, ну, основная часть работы. Так в основном уже основная часть ремонтных работ уже черновая, уже, в принципе, выполнена во всех пяти домах. Корпустӕм ӕввахс аразынц ӕртӕуӕладзыгон административон бӕстыхай дӕр. Уым та уыдзӕн ахуыргӕнӕн хатӕнтӕ, кусджытӕн фӕлладуадзӕн бынӕттӕ ӕмӕ егъау хӕрӕндон. Первый этаж административного здания у нас, в принципе, под столовую рассчитан. У нас вот здесь будет посадочные места, столовая. Вот здесь будет кухня, заготовочная зона. То есть их будет разделять линия раздачи. С одной стороны посадочные места, с другой стороны пищеблок. То есть первый этаж полностью на кухонные нужды. Ну и при входе действительно будет располагаться вот комната охраны, вот эти вот подсобные помещения, ну, дополнительные помещения. В основном первый этаж под столовую зону рассчитан. Демонтаж цӕуы зӕронд ангарты бынат, уым та арӕзт цӕудзӕн дыууӕ спортивон фӕзуаты. Ӕрывнӕлдтой ма амфитеатр арӕзтадмӕ дӕр. Уый уыдзӕн агъуысты бын сценӕ ӕмӕ дзы фадат уыдзӕн культурон мадзӕлттӕ уадзынӕн. По поводу наружных сооружений будут две спортивные площадки. Одна площадка для мини-футбола, баскетбола, вторая площадка для волейбола. То есть вот полностью полный игровой комплекс будет оснащен. Помимо этого еще у них будет из наружных сооружений вот амфитеатр-сцена, то есть для проведения любых видов мероприятий, концертных, ну, занятий. Уый фӕстӕ кусджытӕ ӕрывналдзысты лагеры алфӕмблатӕ хӕрзарӕзтад скӕнынмӕ. Ныссадздзысты дзы алыхуызон рӕсугъд къутӕр бӕлӕстӕ. Хӕдзӕртты размӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн беседкӕтӕ дӕр. Перед каждым домом будет размещены беседки, две беседки, то есть это для уличного отдыха детей. То есть из дома вышли, в этих беседках будут, ну, на открытом воздухе проводить свое время. Объект арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты куыстытӕ кӕнынц арӕзтадон фирмӕ «Бадо». Объекты кусы фӕндзай адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы авд иуӕджы. Гобозтагондӕ Бететы Алим информацион рауагъд абон. Ленингоры районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ архайынц, цӕмӕй уалдзыгон донивылдтыты чысандон стыр зиӕнттӕ ма бакӕна цӕрджытӕн. Проблемӕ аиварс кӕныныл цы куыст цӕуы, уый фӕдыл у Чертхъуты Регинӕйы репортаж. Стыр мит ӕмӕ къӕвдаордыты фӕстиуӕгӕн Ленингоры районы чысандон раивылд ӕмӕ акалд доны былтӕй. Афоныл мадзӕлттӕ ист куы нӕ рцӕуа, уӕд тӕссаг у ӕмӕ дон кӕй фӕласдзӕн бирӕ хъӕуты. Бахъыгдардзӕн поселочы инфраструктурӕ дӕр, цӕмӕй адӕмӕн цӕугӕдон ма базиан кӕна, уый тыххӕй районы техникӕ иууылдӕр ис куысты уӕлхъус. Фарон майы мӕй Ленингоры районы уыдис стыр мит. Ӕмӕ уый фӕстӕ та хаста тынг бирӕ къӕвдатӕ стыр рӕстӕгӕй. Ӕмӕ дон раивылди ӕмӕ рахаста иууылдӕр береги укрепленитӕ ныппырх кодта. Русла дыууӕ метрӕй фылдӕр бирӕ рӕтты фӕуӕлдӕр ис ӕмӕ районы уровень бынийӕ баззадис. Мӕ тӕссаг у, цӕмӕй ацы аз ноджы фылдӕр мит ис районы, уыдис. Ӕмӕ ерын къӕвдатӕ куы рацӕуа, уӕд тӕссаг у мӕ уыцы берег мал баурома ӕмӕ районы дон аласа. Цӕугӕдон схызт критикон ӕмвӕзадмӕ, тӕссаг у скъолайы агъуыст ӕмӕ ӕндӕр социалон нысаниуӕджы объекттӕ доны бын куы фӕуой, уымӕй, уымӕн ӕмӕ арӕзт сты донмӕ хӕстӕг. Кӕй бацӕттӕ кодтам, нӕхи куыд нӕ бон уыди, афтӕ мӕнӕ нӕ техникӕ ӕмӕ нӕ райдыдтам ацы берегыл куыстытӕ райдыдтам, цӕмӕй мӕнӕ районы инфраструктурӕ, цъифзаводӕй, скъолайӕ, МЧС-ӕй иууылдӕр сты берегмӕ ввахс. Цӕмӕй уыдон бахизӕм ацы донластӕй, уый тыххӕй мӕн абон кусӕм. Районы цӕрӕн коммуналон службӕтӕ оперативон ӕгъдауӕй доны былтӕ сфидар кодтой. Гӕджиты Иларионы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон афоныл райстой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ ӕмӕ уый фӕрцы дон нӕ бахъыгдардта хӕдзӕрттӕ ӕмӕ цӕрджыты цӕхӕрадӕттӕм. Чертхъоты Регина, Мамтаты Геннадий, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Дзауы районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой уалдзыгон куыстытӕм. Зымӕджы фӕстӕ ӕмбӕлуагмӕ кӕнынц поселочы фӕндӕгтӕ ӕмӕ уынгтӕ, афтӕ ма фидар кӕнынц цӕугӕдоны былгӕрӕттӕ. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванданӕн радзырдта, зӕгъгӕ, цӕмӕй митдон ӕмӕ фӕскъӕвдаты цӕугӕдӕттӕ сӕ былтӕй ма акӕлой, уый тыххӕй районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ фыццаг рады архайдзысты цӕугӕдӕтты былгӕрӕттӕ сфидар кӕныныл. Уыимӕ иумӕ ма поселочы дӕр кӕнынц ӕфснайӕн куыстытӕ, уӕрӕх кӕнынц уынгтӕ ӕмӕ донлӕдӕрсӕн бынӕттӕ, ӕхсӕдынц бӕлӕстӕ. Уый фӕстӕ та хъавынц ӕппӕт районон зиу ауадзынмӕ. Культурӕйы боны хӕдразмӕ нӕ радзурын фӕнды зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симды куыстӕн йӕ царды фылдӕр хай чи снывонд кодта, уыцы адӕймаджы тыххӕй. Йӕ сӕйраг куыстӕй дарддӕр ма Лолоты Дуня куыста рӕзгӕ фӕлтӕримӕ дӕр. Артисткӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй равзаргӕ профессийыл хъуамӕ уай ӕнувыд ӕмӕ дын уӕд уыдзӕн хорз ӕнтыстытӕ. Гыццыл чызгӕй Лолоты Дуня тезгъо кодта культурӕйы хӕдзары цур цы улӕфӕн парк уыд, уым. Уӕды рӕстӕджы дзы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн амыдтой ирон адӕмон кӕфтытӕ. Абон дӕр йӕ зӕрдыл лӕууы, зӕгъгӕ, уый уыд хъысмӕты нысан, уымӕн ӕмӕ йӕ цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ кафынмӕ фӕхуыдтой хӕдархайгӕ коллективмӕ. Иуземӕ сценӕмӕ куы схизын кодтам, къухкъухтыл кафын зыдтон ӕмӕ куы федтой, мӕнӕ мухырдыгон у, мӕ дӕ фӕнды зӕгъын, тынг мӕ фӕнды. Афтӕмӕй уым сахуыр дӕн. Тынг бирӕ зындгонд кафджытӕ дзы уыдис сывӕллонӕй. Джуд Феликс, уӕлӕ Ӕлборты Инал дӕр уым уыди, прекрасно зарыдис. Ӕрсойты Феликс. Уӕдӕй райдыдта ӕвзонг чызгӕн йе сфӕлдыстадон фӕндаг. Ӕгӕрыстӕмӕй ма пенсийы куы ацыд, уӕддӕр йӕ царды алы бон дӕр баст уыд кафтимӕ. Стажировкӕ цыд Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ йӕ уый фӕстӕ фӕхуыдтой паддзахадон ансамбль Синдмӕ. Кипр, Иордани, Франц афтӕ азӕй-азмӕ фылдӕр кодта йӕ гастролон турты номхыгъд. Уыимӕ иумӕ дуне сфӕлдыстадон фарсырдыгӕй дӕр ацы профессимӕ хъӕуы серьезон ахаст здахын ӕмӕ дзы хъӕуы бирӕ тыхтӕ вӕрын, зӕгъы Лулуты Дуня. Дыккаг бон уже кусӕн райдтон къуыримӕ ӕз уже программӕ слӕудтӕн, мӕ фыццаг концерт райдыдта Гурӕй. Уӕд Гаглойты Венера дӕр немӕ куыста, бирӕ дзӕбӕх кафджытӕ. Хъотайты Клара, Гугутишвили, Медея бирӕ дӕр цъус. кафыди, ма фондзаздзыдтӕ мӕ нӕ кафыди, бирӕ фӕкафыдыстӕм Кутаеваимӕ дӕр, Теховимӕ дӕр. В общем, Цъицъаты Эдит, кӕцы алы рӕхысты дӕр ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр номер хаста. Йӕ иу къахыл зылди кругы, йӕ иу къахыл къухтыл, уый уыди цыдӕр. Паддзахадон ансамбль Симд-ы кусгӕ ма Дуня уыцы иу рӕстӕджы куыста сывӕллӕттимӕ дӕр, арӕх семӕ цыд фестивальтӕ ӕмӕ конкурстӕм. Уыцы рӕстӕджы йемӕ цӕуын райдыдта йӕ чызг дӕр, ууыл уӕд цыд 3 азы. Йӕ хъӕбултӕ ӕмӕ хъӕбулы хъӕбултӕ дӕр равзӕрстой ацы фӕндаг. Мӕ хистӕр чызг уже куы 3 азы, 4 аздзыдӕй уже мемӕ гастролты уыди. Мӕ куыд зрителовтӕ бадтис, уый никӕй бахъыгдардтаид. Ерын бирӕ, бирӕ нӕ устраивать кодта. Бирӕ фӕкӕсӕг нӕ уыди сӕ сывӕллӕттӕм, естественно. Мӕ сын иу зын уыди уже гастролты фӕнгӕсӕг нӕ кодта. Мӕ иуӕд ахӕм уыдис. Нӕ рацыдтӕ гастролты заявление ныффыссӕг уходин. Мӕ все. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ къух ме фсин тынг арызта, мӕ мад тынг арызта, мӕ чындзытӕ дӕр. Ӕнӕнымӕц репетицитӕ, концерттӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Кӕд алы хатт йӕ бон нӕ уыд ӕмӕ йӕм тыхтӕ дӕр нӕ уыд, уӕддӕр иудадзыгдӕр цӕттӕ уыд сценӕмӕ рахизынмӕ. Ӕмӕ афтӕ уыд ӕнӕхъӕн 22 азы дӕргъы. Абоны бон Лолоты Дуняйӕн йӕ кусӕгон чиныджы фыст ис ӕрмӕстдӕр паддзахадон ансамбль Симд-ы куысты рӕстӕг. Плиты Яна, Устаты Зауыр, информацион рауагъдабон. Нӕ информацион рауагъды фӕстӕ кӕсут культурӕйы министр Зӕгъойты Радаимӕ комкоммӕ эфирмӕ. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 5. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 4. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 4. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 4. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 6. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.